Haimena ze tingchua ma i, kelum i, namkiabe ntangme ne namai nduikeu zie 18 kum 2024 ge tingchua ma nsa i ne paulia gai ra de lei. Railangbe ge, Dubai gene Abdul Bai Haflong visit tekeu gene pa chu laisang ma bi dege pechu chipaîme ne tui lu ze ngka police thana ge la lei ze sa lei. Zai pa kenabe ge apau de photo ge bambe mami rie de, pa Lungzeuram kelo ge keleu keleu ze home guard te fighting tewbe ze CCTV footage ne ngau dau lei ze sa lei, aige video nangnui du ki bi lei. Zai pa kechumbe ge Miss Lungpia le Manglompui kacheu lei, pa tuition tatpat gene kulak gene pechu kidnap tew ni ze kedui bi lei ze sa lei. Zai penui pechu kakedui mbau zi ze penui kia ge gang gu leader ziegene Mangtuingzang kacheu da, zai pa kenabe ge Gangtuing, zai pa kechumbe ge Sangtuing. Penui hangchum ne lei ze sa lei, zai chirunne mak ze nang karia penui du peu lak la re lei, zai penui du chî dau zai ngau daume â, aige apau number ge call zai message tew gai lau kacheu lei. Number ziene 9956647781 ge ngnui chî dau daume phone tew lau kacheu ze sa lei. Zai chuna kakge Christmas wangdibe ziegene, Christmas lia wangdibe ziegene, zena ramme chai ze Christmas paîni hangge kachaibe ze showroom ne chai ta di ze, dukan ki, second hand dukan ki ram ne chiagu lak ze la lei ze sa lei. Zai chige chî wangbe ge meram zat ka mak ge langtame ne Zeme ne kilang lei be seu wang lei. Zai chirunne mak ze hangkapeu second hand ge mâ hega paîni rangkâng pei mak ge pemi pei mak ge hega tat tibe ne malikpeu ne tui dau di ze dap pi lei du sa lei, zai pe gu photo aige la lei, nangnui pi lu lau. Zai sachu dai ze, Mangkau keloa ge chingpeu ze, temui taktew lu changpat ge pa tesineu ze bam lei. Leu du tatingbi dege pa tat kangau rau ze sia tat mak ze tingchu zei lu chu. Aidege tesineu ne ze pa de tesiki tatkeu kakine tesiki pakkeu ze pa tesiki pakkeu chang mak gene pe gu lunggi e si ai ni lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze chipau mai ne pa de compromise tew ze tesineu dena getang suna batang a ri lei be pa du chi lei ze sa lei. Zai chirunne mak ge katesibe lam ge, hangkapeu pa tesineu sang ze pe ki katesiki gabe ziegene, nzongchibang kangge ti pa tesi a tat kakine henneu ne pedang ge kiss tew bi lei ze sa lei. Chigene pa ze henneu ne kiss tew bibe ziegene pa du bam dau lak ti ze ngka CB hospital e la lei ze sa lei. Chipau ziegene haimena nting ze miki miki ge siki bam kam ra lei. Haimena du sa gai de lei, apau sam de. Zai Dubai ge kelak yilangpeu de Blackpink group, K-pop group de, world famous K-pop group ge Lisa bam pui de, zangtai ge Dubai ge kelak yilangpeu penei lim ze video viral pat la lei. Nangnui du pi ni zai na aige i display ge video play tew lei pi lu lau. Zai apau de kichup de chau gu mei, zai chau gu mei ne pampau tew gu mei ze, nangnui li lu lau, pampau pe ne ngkeu lu ze li lu lau ze nda neng karie li kai de lei. Ntewse dege herim ne dau lak ti ze, hena lak ti ze, kelombau tew ta di ze, duitak tew ta di ze, hangchum a abuse ti ze, ngka dau lak ti ze, CB hospital la la lei be sa lei. Chipau ziegene, nangnui dui nzu rangkeu, zai duipia ngkeu gene, nangnui gu kichup, zai bora chup ramme, kebeu chup ramme, zai rangchi chup ramme, chige sawaime ra lei, ze tukuki ge sawaime ra lei, ze sa lei. Aide sawai dege, kelombau tew ta di, sak ta di hang dege, chaime du bam chipau ziegene, nting sang ra rang ai de lei, haimena chu. Zai namai gu news ka aigene luai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai bei ze misui sang de lei, zai i ne kiam gai neibe sam de, nangnui aipau video du mi du serious tei se lau, mi du personal tei se lau, aipau ba just entertainment hangge tew ai ku lei, nangnui lungpum gai se lau, zai i ne sa nzu nibe, zai sa mau nibe bam zaine nangnui ne nggia ze lun gai lau. Chirunne mak ze, aipau ze lui ze nangnui ne pie nei zai, kachi kachibe pie neibe bam na nangnui ze, aikia channel subscribe tew gai lau ze kiambe sam bam de lei. Zai chirunne bak ze penui channel tei ti sang di ze subscribe hang ta dibe ze penui du penui sie chai wang di ze video mpat kelam dibe lam du bam di de lei. Chipau ziegene nangnui du subscribe nggia ze tew gai be lau. Zai aine hemna du pie gai bi nangnui ne ngking gai bi tuan di sang de lei, tuakeu de lei, nangnui du kam da bas.